mapadapit sa pagmakulog asin tamang pagataman kan kapalibutan. Mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban. Mga istoryang daraan pag-asa asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan igwaning solusyon asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to na pakarhayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses mahalaga kapalibutan padabaon ta. Boses kan kapalibutan kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Brumeo digdi sa DZGB ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Putol ng kahoy kang tiligal. Buhay ng mamamayan ang isinusugal. Kung kaya't nang maningil na ang inang kalikasan, libo-libong buhay ang inutang. Basura ay itinatapon kahit saan, kaya't marumit mabaho ang kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Malayo na rin niya ang narating ng agham, nakamta ng pagunlad na inasam. Ngunit anong kapalit ng modernisasyon? Di ba't pagkasira ng paligid at polusyon? Winawasak ang gubat at mga kabundukan, makamtan lamang ang sariling kapakanan. Anong silbi ng pangarap na kaunlaran? Kung lumat ay katutuboy wala ng tirahan. Ang bawat isa sa atin may pananagutan sa pangangalaga nitong ating kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Alright, mga dugang, good morning po sa Saindo Gabos. Welcome sa programa ng Unyang Pungal Daw na Ninin Saturday. Petsa 14 sa bulan kan Hunyo 2025. A day before Father's Day. Advance Happy Father's Day sa Gabos. Sa mga matitino at saka masunuring mga lalabs, mga Mr. Dison, pati na mga at sa mga takusa. Ayan, sa aga magpa-share ka mo dyan sa Oriental Hotel. May mga yununon po dyan ng mga kunyan, ng mga aktibidades. Ano? Daron din dyan sa mga ama nindo sa Oriental Hotel. Yan sa itaas. From 5 to 10 o'clock. Maraming masasarap na pagkain at saka mayroong banda pa at saka iba pa. Alright, ako man sa lingkod, Mardula yung iba sa dit sa Nabirotian. Technical side, sabay natin dyan si Ronald Baldo.
Yaon man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Sa langit And sa newsroom si Nicole putin, Ann Gloriani, Mega Prosperto na ang po sa luwa sa kasi boy sa mobile. Ayan, mga tugang, bon mo niyang kan Bicolocco Festival kaya sa mga tawo ruto diban sa may airport, no? May nagralayog pong mga balloons sa Subago, may paramotor gliding, tapos may car drifting. So, all in all, naraan po sila duman. And then mamayang gabi mayroong konsyerto. Di, ngunyan pong aldaw, I guess dahil tama kaibanan si Father Momoy ta, ngunyan pong aldaw, iyo po ang fiesta kan Our Lady of the Most Holy Trinity diyan po sa Mary Sealing Sanctuary. So may celebrated mass na nagpun po sa buong 9 o'clock. So ang makaibanan tagarong niya si Brother Ray. Brother Ray Sabio. Ang sakong amigo ang matindi pagdating sa coconut. Coconut guru. Yan, ang aking kaibigang coconut guru. Dahil pala mapig-uro na ng kan PCA, buda kan ibang mga, mga ahensya di gobyerno. Pero si Manong Ray, fight na mga tugang duman sa indang pagproseso kan mga fresh coconuts. Yan, di ba? So, Manong Ray, marinal daw tabi sa imo. Ay, wala. Marinal daw, tabi, Direk Mar. Yes. Mabuhay ang boses kan kapalibutan, buda ang mga viewers, mga listeners. Mabuhay. Ayan, oy. Pista dyan sa Indo, Ito nga ni, sinarado ko ang bintana, ang hindi madangog ang ribo. Alright. Okay, maugma kaya ko ta, ano Dahil yan? kita magkaintindihan ka yan. Iyo, maugma ko ta, sa mga pinagsipo na nindo, may mga nagproseso na, kay itong so, mga, ano yan, produktong coconut na fresh kak, yung presko. Now, ang saro sa nahiling ko, na nagproseso na particular kay ito pong so inflorescence baga kang ano kang coconut, so burak ng coconut Unlong, Si so Ba- unlong, so unlong. si Manong Edwin kang naribangkos, and then recently si Ma'am Merlin Nabutin nagpaabot sa kuna ang Busak Farmers Agriculture Cooperative nagproseso ng pigapon nila ito na coconut sap juice. Pangyari coconut sap juice. Now, okay. Manong Ray, aram ta na ini pong coconut, pick up natin tree of life, di ba? And characteristically, masasabi tang food supplier ang coconut. So, pwede po tabi paki-expound ta sa mga kababayan ta, mga nag-aantabay. Ano ang bintngahe kapag pinoseso taning fresh ko lang ini mga coconut instead of going through tedious process of preparing para sa pagkopra. Iyo tabi. Direk Mar, bago ko tabi ipaliwanag yan, gusto kong i-anunsyo kung day paaram kan publiko, lalo na kan mga paraniniyog ta digdi sa Albay, kuda sa bilog na Kabikulan, inextender o pinalawig tabi ni Presidente Bongbong Marcos ining Coconut Farmers and Industry Development Plan. Ta kung magirumduman tabi nindo, ginibo bagang batas ining Coco Levy Fund ni Presidente Duterte kan 2021, tapos naging plano po na implementar kan 2022. 5 taon kuta yan na implementasyon kan 75 billion pesos na pondo. Itong Coco Levy Fund baga na kan panahon ni Gurang na Ferdinand Marcos kaito,
katabang niya si dating Defense Minister Enrile man ka ito. Tapos Danding Kuwangko Yeah. so Lubrigat na taga Mindanao. Sinda baga so nagmaniobra ka itong buwis. Aha. Buwis sa mga paraniniyog, sa mga parakokupra kan panahon na ito, igwang natipon na pondo, tapos duminakula yan, nagamit ninda sa nakuta para sa mga paraniniyog, pero nagamit ninda sa mga negosyo ninda, nagdarakula. Saro nga ni sa nagdakula, kunda inindo aram, ang San Miguel Corporation, nagdakula tabi iyan, ta hali sa pondo kan mga paraniniyog, duminakulaan kapital kan San Miguel Corporation. Hali sa UCPB, so United Coconut Planters Bank, na ngunyan ang UCPB nga ni, nawara na, yaon na dyan sa Land Bank of the Philippines. Ayun. Initabing planong ini, pinalawig ni Presidente Bongbong Marcos ngunyan, sagkod sa 2028 na, tabi. Imbis na 5 taon, matapos sa 2026, sagkod sa 2028 na, tabi. Yun. Mabalos sa ginibong ini ni Presidente Bongbong, mabalos. An mauta totoo nang mangyari na igwang pakinabang na mamatian o makaputan ining mga paraniniyugta. Iyan. Garo mamang rin. Ining mga nakaaging tulong taon, Direk Man, ining nakaaging tulong taon, mapon ngunya na Hunyo, Hunyo 22 garo, o 21, mapuon ang ika-4 na taon kan implementasyon ka ining Coconut Farmers Industry Development Plan. Wala pang sustansya, tabi. Wala pang sustansyang pakinabang ang mga paraniniyugta. Lalo na digdi sa ang mga kasaraditan na mga paraniniyugta. Ayun. Ngata, iklaro ko sa natabi sa publiko, ano? Iklaro ko sa natabi sa mga paradangog kan DCGB, ano? Na paghuna, igwa na kitang namamatian ta, dakulon kay mga programa, surusimana, igwa bulan-bulan, igwang mga training, igwang mga seminar, sa mga hotel, sa mga resort, gamit ang pundong yan, tabi. Ang 75 billion pesos na pundong yan. Gamit yan, pigbarakal kay mga magagayon na ballpen, magagayon na t-shirt, magagayon na mga notebook, yung mga pipanao sa mga partisipante kay ining mga komperensya, ining mga meeting na ini, in mga training na ini. Pagkatapos wala man nangyayari. Taka nakaaging tulong taon, tabi. Digdi sa Bicol, saro pa sana ang napautang kan Land Bank of the Philippines. Sa kadakulan. Sarong kooperatiba dyan sa UWAS. Na lingawan ko sungaran, ano? Pero sarong kooperatiba dyan sa UWAS ang napautang. Tapos sabi kan Land Bank of the Philippines kan last time na kahampang ko sinda sa Regional Interagency Technical Committee kan Regional Development Council kan Bicol with NEDA, tabi, Direk Mar. Taram kan Land Bank of the Philippines, ngunya na taon, igwasindang pautangon na saro. Igwang moan. Igwang pundong itinao sa inda sa Land Bank allocated sa inda kaining CFIDP, allocated sa inda an banga sinda kan DBP, Development Bank of the Philippines, na manungod sa financing, manungod sa financial assistance na itatao sa mga
mga beneficiaries kaining coconut farmers and industry trust fund and plan banga sindang duwa kan DBP. Siguro tig 5 billion sinda no garo 75 billion garo 10% kan 7 so 7.5 billion. So siguro kulang-kulang tig 4 billion ining land bank buda DBP tabi. Oo. China pa duman itong dapat na ipautang ninda o i-grant ninda sa mga beneficiaries. Oo. Ara mo tabi kung ano nangyari, Direk Mar. Oo. Ara mo tabi, Direk. Anong nangyari? Ang nangyari tabi, so kan primerong taon, ikaduwang taon, tadayin hindi nagamit, o di siyempre, ibinalik sa treasury. Ayun. Oo. Anong gustong sabihin kayan, Direk Mar? Di, sayang. Walang nangyari. Di nagamit. Sayang. Walang nakinabang. Iyo tabi. O tapos, ang land bank, sarong halimbawa sa mga ahensya, igwabagang kinsing ahensya yaon dyan sa programang yan. Ay, Manong Ray. Manong Ray. Halos gabos-gabosinda. Manong Ray. Yes. Ano ang naging rason Yes, data? Harog ka ito ka very slow ang pautang kang land bank? Ding, nag-avail o grabe ang requisitos? Ano susaro? Ding, nag-avail o grabe ang requisitos? Sarong rason ang bakong dahil nag-avail. Igwang nag-avail. Kundi? Pero di ito nag-avail. Sabihin mo nang di ito nag-avail ta. So iba warang kumpiyansa. Ayo. So iba warang kayang mag-ibok yung mga dokumento. Araw mo na. Tamaan ikaduwa mong rason. Dakol kirekisito. Nako. Yung tabi ang rason. Ayun. Pero Anyway, sabihin ta ng maski nga ni anong tabang ninda na pero kulang ang tabang na kuta pigtabangan nidang maging pasil ining maging pasil ang proseso iyo tabi tama ang pigtatara mo dakulon ki requisitos although ang taram ninda kaipuhan man kaya ngaya ang requisitos na yan. Ayun. Ining extension na ini kang presidente sa pag-implementar kan CFIDP. May nahiling kamong Manong Ray na medyo pigbago o pinaripaso ang mga polisiya para mas mai-release o kaya makatabang ning direkta sa mga kababayan tang parauma. Basahon ko sana ang revised version da hali ini sa barita. Basahon ko sana. Luhay-luhay. Sige. Sabi, the CFIDP 2028 version of the CFIDP 2022-2026 version CFIDP 2024-2028 hali sa CFIDP 2022-2026. So na-extend nga ni 2 taon. Unitabi, it seeks to outline strategies for implementing national development programs on social protection, capacity building, farmer organization empowerment, infrastructure, and other support programs to improve the socio-economic status of Filipino coconut farmers and revitalize the coconut industry. Direk, Mar, wala man tabing pagbabago. Batay digde. Hindi man giraray. Wala. Pero, kaya talaga in-extend. Iya baga, o nadangog mo, kawasang, so primerong 2 taon, o pati nga ni itong ikatulong taon, digdi sa tuya, saro sa naan napautang, iya. Tapos 2 taon, wala man nangyari. Halimbawa ngaya, gawag-gawarang nangyari. Pero igwang nagasto sa mga meeting, sa mga konferensya, sa mga assessment,
iyo sa mga training kung ano-ano pa ng mga information caravan na sunod-sunod Aha. na memoryado na kan mga paraniniyog. Memoryado na. O, kaya in-extend ta itong 2 taon o di in-extending 2 taon. Sa warang nangyari kan primerong 2 taon. Para Iwan garo- pragmatic ko. Para garo maipnuan so nawaltak na 2 taon. Iyo. Garo arog sa nakayan. Pero, klaro man garo. Klaro. Ah. So anyway, pero, day ka mamundo, igwa na akong nadangog na anunsyong pagbabago. Agad daw. Oh, dangogon mo tade. Sabi kan PCA, so ta siya ang lead agency kaining planong ini, kaining programang ini. Saro sa bago digdi. So, iyo pala ng sarong rason, direct, sarong rason na difícil makautang sa land bank, lalo na sa mga paraniniyog, ang minimum na pwedeng utangon duman ka ito, kaso planong CFIDP 2024-2028, 1 million ang minimum na uutangon. Yo. Pwedeng utangon kan individual, kan individual. Oh. Pero ngunyan da, pwede nang umutang na 50,000 pesos sana. Ay. O di madaling utangon yan. Aber daw kung madali nang mapautang kan mga land bank. Dahil ko aram kung gura no sa DBP, pero ang DBP kaya dakulaan pautang kayan talaga. Ay, Maria. Pero doble kan land bank. Maray na barita yan, Manong Ray. Maray na barita. Kung totoo ini, pautangon o kung grant man o 50,000 itatao sa mga individual coconut farmers. Maray na barita yan. Kasi kung sa mga tao na naggigibo na kan mga Fresca products, dakulang tabang na yan, tabi Manong Ray. Iyo tabi. Tapos, sa rubang pagbabago, talat, nawawara sa memorya ko. Nawawara. Sa pagbabago pa, nalingaw na ko. Paano sumaki na? Igo pang sarong inanunsyo sa PCA na atyan. Ano yan? Day kasabay dyan so Day kasabay dyan Manong Ray so medyo pagpa-expedite kan pagtauning mga makinarya? Ay, yo. Alat. So sa makinarya pa lang, sumanungod sa nagiramdam ko na, maray tang binanggit mo yung makinarya. Une, saro sa pagbabago kanakaaging 2022 to 2024, 2022 to 2026 CFIDP, ang tugrok o ang pagtao kan planta para sa mga coconut farmers cooperative, an may poder o an may mandato na magtugrok kan building, iyo ang DPWH. Kanakaagi. Ngunyan, hinali na sa DPWH, ang tutukaron na sa nakan DPWH, ang mga farm to market roads So pagtugrok kan gusali, kan building, itatao na sa Philmec. Philmec? Tanganing sararuan na sana. So Philmec, siya na ang maasirkaso kan pagtao kan inaapod na shared processing facility. Iyo ang mandato kan Philmec, kan Philippine Mechanization Agency. So gustong sabihin, iyo talaga ang rason. Tadigdi sa Bicol, kan mga nakaaging tulong taon,
duwang digdi sa Bicol, duwa sana man an nagawaran o na tauan ti award Oh. ning coconut processing shared facility. Iyo itong duman sa diyan baga sa Bunbon Libon. Libon. Tanganing makagibo da asin daki white copra cooking Oho. oil. Tapos saro Saragay Camarines Sur o sa pagibo nin mga coconut sugar products, you know. Ang resulta tabi kan nakaagi ta kapot kan DPWH so pagtugro kan building warang nangyari. Daing building. Gusto sabihin ta mala ta ang building kay itong ragay dahil pagaro tapos sagod mo niyan Aha. dahil pa tapos o pero inaward na hindi sa inda ining Makina. ining plantang ining benepisyong inaward na ito na ini sa inda 2 years ago tabi Oh. uyugon mo 2 taon na award wala pang operasyon wala pang pakinabang Pangyari yan. Parehas kan sa Libon. dahil patapos ang building Oh. dahil patapos ang building so dahil mo pa pwedeng i-install sa mga makinarya Correct. Oh. yo ang pag-install kan makinarya abuton ka pang pirang bulan yo tapos iti-training mo pa sinda Correct. paggamit kan mga makinarya niyan Oh. kuno rin sinda ma-operar Pwedeng mga mga sinda tul-tul na makinabang diyan pagdena. abuton pang 2 taon Oh. Pwedeng mga 2029 pwede nang operational an. iyo sabi iyo mabuhay Ay, alam mo ka. Oy, adali lang ha. sabi ang sitwasyon ta Sandali lang ha. May Jerome. May nailing akong William Santua. Nandiyan ba sa Zoom? Ha? Wala na? Umikot yung maluya sa signal? Wala yung signal, wala na? Ayun, baka yung taga-busak yun, ha? Ayan, anyway. Manong Ray, iyo ni tabi panagos. so pigtataram ko igwa man pagbabago o yun na nga ni mauta na magdagos-dagos na maparikas an pigahapot mo na kumusta man ang mga makinarya matatawa na ang mga paraniniyog matatawa na ang mga dapat na makinabang kaini Oo. we just hope kaurunon ta si pag-asa dyan kaurunon ta Sana ko niya, sana mapakalikas ta. Narumduman ko kan mag-irestoryahan kita na father na sa mga nasa pipeline na mga kooperatiba na pwedeng makakuha ni makinarya sa Philmec. Garon niya na taon 2025 o na 2026 garo duwas na ang ipoproseso duman sa mga nasa 40 nakalinyada. Yo. Nadangog mo yan. Iyo, taba. Iyo, tabi. Oo. Nakalinyada. Pero, ang construction, ngunya na taon, pero na nga nitong, i-construct, Duwas na? garo apat. Apat. Oh, Garo, out of the 40 Garuduwa, apat. sige, garuduwa o apat. Nangyari. tapos, kung 4 taon-taon yan, yun nga ni, nawarin matatapos yan, gabos. Yan eh. Adi, sa lado nindo kasi aram ko na nagmanifestar ka mo duman sa mga hierarchy kang PCA, sumali ka federal, paano talaga mapakinabangan kan mga coconut farmers ka. Opo. Di, ano nangyari duman sa ipinagpaabutin ng manifesto duman sa PCA? May simbag lamang na toltol? Wara tabi. Ano eh? Garo ining extension Oo. ni Presidente BBM. Garo ini na simbag. Sana hindi yan maging Anyway, extension. Sana, Manong Ray, Yeah. sana dahil maging extension ng Kalbaryo. Kundi extension yan para sa Kamurawayan.
Sige. Sige. Ayo. Okay, di, ano ang plano nindo kaya na arog ka na garo? Kumbaga, nabuhay-buhayan kita, tayo gwaning ko niyan. Igwaning extension. Sana magkigo talaga ng benepisyo na sa mga kokoteros ta. Ano sa plano, sa grupo po nindo tabi, Manong Ray? Ano ang plano to kay ning mga kooperatiba? Iyo tabi. Kaining mga nakaaging duwang simana, tabi, Direk Mar. Nagduman ako sa Quezon, Laguna. Okay. Aram ni Pay Momoy ini, saro baga ini sa pigigibuta na garo-garo outreach ta, ano? Garo outreach ta. Ining Laudato Si Agriculture Cooperative, kaibanan, of course, kaining national organization mi, so Kalipunang Taguyod Nyog ng Pilipinas Incorporated Katapas. or Katapas. Iyo. So Katapas, ini ang Philippine Coconut Society. Kami tabi ang organisasyon na kaitupang 2011. Kaitupang 2011, pigbalangibog mi na ining programang ini kan Fresca. Bako sa napigbalangibog, aktual na nagtutukdo kami sa mga farmers, coconut farmers, sa mga asosasyon, bako pang Farmers Association, encourage mi pa na maging kooperatiba. Dakol na kitang natabangan from Pagudpud, Ilocos, Norte to Zamboanga City, to Zamboanga, Sibugay. Dakol na tabi kaming tinukduan kayan kan Fresca Technology. Iyo, ining Fresca Technology, iyo ini ang simbagmi, bago pangani nagkaigwa ka ining Coconut Farmers and Industry Trust Fund, bago pa naging batas ang Coco Levy Fund. Kami tabi sa Philippine Coconut Society, kami sa Katapas, Kalipunang Taguyod Nyog ng Pilipinas. Pigibo man iyan ang kan pagibo kan mga high value coconut products hali sa sabaw kaniyog na pigtatapok sa nabaga sa mga koprahan. Correct. Opo. Ara mo ba direct na an average nakwenta ko sa paglibot-libot ko, kwentada ko na tabi, kung dangugon tabi nindo mga para niniyog, mga para kukupra lalo. Kamong mga nagkukupra, an average na pigtatapok nindong sabaw o tubig niyog. An average na pigtatapok nindo, an kantidad kayan tabi, 500,000 pesos. Yugunan mo. Kabangang milyon, Direk Mar. Taon-taon, pigtatapok kan individual na para kokopra. Individual na para ninyo, rather. So mga pigtataram ko, so mga small coconut farmers, an average na sa diri nindang farm, nasa 1 hectare sa na yan, Direk Mar? 500,000 pesos. Yugon mo an, Direk? Pirang taon na sindang nagtatapok? Iyo? Sinda? O sa mga gurang paninda ka ito? Iyan. Sa mga lolo paninda ka ito? Pirang bilyon, pirang trilyonaan itinapok. O ngunyan? O, saro yan sa simbagmi. Kan 2011 pa. Ayo, iyo ang pigtutukdo mi sa mga parakokupra, sa mga paraniniyog. Dai natabi nindo pagtapok an sabaw. Ayun. Opo. Iyo. Okay, Barong Ray. Hindi lang karoon na ako na si Sir William na Santua sa Zoom. Tingnan nga natin. Hello, Sir William. Hello, Sir William. Good morning. Ay, maluya ang signal garo Sir William, good morning. Nakamute. Hello, Sir William, good morning.
Ay, wala eh. Walang ano. I-chat mo daw, Tabi, Jerome, kung okay na ang signal niya dyan, saka natin kukunin, ano? Sir, good morning. Ay, hello, Tabi, good morning. Good morning din, sir. Good morning din po. Ay, Sir William, ikaso na sa Busak Agriculture Cooperative? Opo, sir, sa Bulsipak, Apo. Busak, Ligaw City, Farmers. Ikaw po, Sir William, ang kunya. Ganun naka-off ang camera mo, maluyang signal mo dyan. Ano yan? Ikaw po ang presidente o chairman? Hello? Sir William? Nawala si Sir William. Ako po, sir, akong chairman. Ikaw po ang chairman. Chairman kan, ano nga Busak? Ako po ang chairman, sir. Busak Agriculture Farmers Cooperative. Iyo. Yes, Opo. sir. Okay. Di, bigoro na may kaini manaw sa mga freska. Kamu dyan sa Busak Cooperative, may mga nail na kung pigiribo naman nito ng mga pagproseso ng presko na mga ali sa coconut tabi. Arog kang coco sap juice tabi, Sir William. Opo, sir. Opo. Paano ka mo naka-arrive dyan na magproseso ka mo kaya ang tabi? May nagturo din po sa amin, sir, Mhm. na nagano sa PC, na Aha. Okay, so kumusta ang income diyan as compared sa nagalat kitang magkupras na? Okay naman po, sir. Hindi pa namin masyadong kasi medyo bago pa lang kami. Bago pa lang. Pero medyo lamang yung income nung mag Cocosap Juice kaysa Ayun. Cocopra. Yung pagkatabi Sir William na coco sap juice, hali yan sa sa burak ang nyug. Ano yan? Yan so tuba. Ano po, sir? Tuba. Okay, so paano po nindo ang pinoproseso tabi Sir William? Pag galing po kami sa ng nyug sa taas, pagbaba namin, diretso namin loto, Mhm. mga 20 minutes 20 galing minutes. sa Ayun, pasteurized Pasteurized. Pasteurized na coco sap. Ayun, pagkatapos, napakalakagan nito mga 20 minutos, ano na pong sunod? pinapalamig na siya. Yan, pagkapalamig, Sir William, paano nang, pinag-chill na, kinagda sa rep, Yes, sir. Niripak na siya. niripak Ilagay na. namin sa puti, tapos ilagay namin sa freezer. Ayun, nailing ko may label naman kamo, igawa naman kamong sticker na nakabugtak duman sa, pirang ml yan na pinagbugtakan nindong container. 350 ml, sir. 350, 330, 350. Ito din, may ito. Dalawa siya. Duwang klase. May ito. Sir. Okay. O, ano yan? Sa inyong dupig na daratabi yan, sir? May dito lang, sir, sa sa Ligaw, dito sa sa barangay namin, may mga nakaano naman, medyo nakuha naman nila yung lasa or Ano yan? Pagka-pasteurize na, naman kamong pighalo dyan, naman pigbugtakan kaya sukar kung ano pa man. wala man, lang siya, pag pakuluan siya ng tosto, medyo tumatamis naman siya. Ayun. Pirang aldaw iyan, pirang aldaw an store shelf life kaya tabi, Sir William. Hindi man kami, sir, nakaano ng matagal kasi nauubos man kaagad. Tama lang ubus tulos. Mabinta. Yes, sir. Pero ang itong susource nindo, dakol man pigakuan nindo kayan. Itong raw material. Dakol man, sir, kaso yung para tuba yung kulang. Ayun, lalo kan so nag-eleksyon garo, kulang sa paratuba. Takadakol pa ipit. Di ba? Okay. Oni po tabi siya, si Sir Ray Sabio, kang katapas, asin na sa mga nagginot kaya ng mga nagtutuklo mano mo dyan sa pagproseso. Sir Ray, yan ang pigibukang busak. Farmer naugma tabi ako na igwa na kitang mga katabang sa pagpadakol kay ning produktong ini.
Chairman William, tabi, Sir. pirang coconut trees tabi ang pigtutubaan nindo. Nasa 20 sir, 20. 20 phone lang. 20, awiyo. Ayan 20 yan, kaya yan kan sarong para tutuba. Sir. Piran para tutuba ninyo dyan. Ipat kami sir. Pag ano lang kami, 5-5 lang Apat muna. ka mo. Tig 5 lang. Tapa ko pang full time ano. Nagtanong man kami sir ng para sa ano, yung mga maski nung lagaw nagtatanong man kami. Kaya 5-5 phone lang. So pipiran average na na-harvest nindo sa Oro Aldao. Kasi mga ano, mga 5 galon. 5 galon. Mga Sa kada aldaw. Yan sa 20 pon. galon liters. Mhm. 5 galon? Oro Aldao? Halos mag-isang container man sir. Iyo. 20 liters iyo. More than. Tama yan. Yes. More yan. Oh, yan maray-ray yan na harvest. Kung 20, iyo, average, medyo maluya yan. Ta kung 23, 5 gallons, so, garo tig sararong litro na, no? Kada aldaw. Garo tig sararong litro per tree. Mainit kaya ngayon. Okay sir. na yan, Mainit medyo kaya na yan. Iyo. Oo. Ano yan, Manong Ray? Pero, May kunya yan, Manong Ray. May ano yan, may factor ang weather kayan sa pagkaigoning dakol ngayang harvest? Iyo. May factor yan. Okay. Oo. Actually, kay itong summer, kuta dakol yan ano. No rin ka mo nagpuon tabi, Chairman. Isang taon pa sir? Chairman William, no rin ka mo nagpuon magtuba. 1 year na sir, nung March pa kami. Sobra na 1 year kami. Iyo. Kuta nakapagpadakol na. Kay puan talaga madugangan pa kamo ki coconut trees, buda mga paratutuba ano. Yes sir. Si siya nagtugdo sa indo si Sir Rems. Sir Rems Navarro. Mhm. Iyo, si Sir Rems, iyo. Sa Ayun. PCA, iyo. Apa. Mm. Sir William, Maray tayo Direk Mar. Apa. Iyo tabi kaya ang pigahapot ko ki Sir Rems. Ining si Sir Rems, kay ba ibanan ko ini sa mga pag-igwang mga training. Ta ako nagko-conduct man ki training. Siya nagko-conduct man ki training, ano. O di minsan nagkasabayan kami diyan sa Tabaco. Oh. 2 months ago yan, 2 months ago. Mhm. O duwa kaming resource speaker duman. Pigahapot ko siya. Kumusta na tabi sa mga tinukduan mo? Ay, dahil ko man nadangog ining saligaw na ini. Oo. Totoo, last week, nabasa ko sinda. Iya. Tapos, yun pa lang. So, maray na, sa dakol na tinawan ki training ni Sir Rems, ay, mabuhay ka mo, tabi, Ayan. Chairman William. Sir William. Nagpadagot na. Apa. Sir William, gurano lang ang pabakal nindo tabi kaya na ano yan, coconut juice din daw. 25 pesos sir. 25 pesos ang sarok. Itong sudakula. Yes sir. Sudakula. Yes sir. Ayun. Okay. Iyo. Walang sir, Good. 20 mo. Di, mga pirang aldaw yan na isasaray. Mga pirang aldaw na itatago ngayon, halimbawa, ikinag mo sa ref o ano, mga pirang aldaw. Di man sir, pagka luto na mo, mga kinabuhasan, maimin man ka to, kadakol man nagabaka. Ubus na. Dahil naman nahaloy pala na rin. Dahil naman nahaloy. Manong Ray. Pag di naman timing sir, ginibo na Direk Mar. Aba, Manong Ray. Ano yan? Shelf life tabi kayan. Shelf life. Ang shelf life tabi. Ang shelf life kayan. Kung ibubugtak mo sa ref, chiller, sarong simana, okay yan. 1 week. Yun ang Pero kung sa freezer, Oo. ay sarong taon, okay pa yan. Ay, ito mabibilog, ano. Ayun. Pero ano yan? Iyo. Ang tuba, pag dahil mo pinag-pasteurized, anong mangyayari sa iya? Suka na po sir. Ay, ma-ferment siya. Malsum Suka. siya. Magiging suka. Yan ang pinaka-the Magiging best. suka Yan na, ang pinaka-the magiging best na suka.
Yes, sir. May Diba? bindigar din naman po kaming repack. Na, Di igwa naman kamong suka, pero dyan sa Kokosap Juice, may suka naman. yes, sir. Kayon. Ayun, yung gano'n Kasi naman. Coco Sugar, medyo na gano'n na rin kami. Ano po to? Coco? Coco Sugar at saka Coco Jam. Coco Sinimulan na rin Sugar po at Coco Jam. Ayun, no? Di, may mga produkto na... Ay, ano, ko na Ray? kamong Coco Sugar, tabi, Chairman. Yes, sir. Nagsimula na kami, sir. Nagsimula pa lang sa napag-aralan ng gusto Aha. kung anong matrabaho kaya. Matrabaho lang Aha, talaga, no? aha. Matrabaho. Mm. Oo, okay. So bagol day pa. Coconut honey. Wala pa man, sir. Dapa. Day pa coconut honey. Yan yung proseso na iagyan bago maging sugar, di ba? Ano, Ray? Ay, oh, yes. Coconut honey or coconut syrup. Yan, coconut Coconut syrup syrup. pala, sir. Oo, di Hindi ba? pa tayo sa- Gawa na kamong coconut syrup. Meron na, sir. Meron na. Ayan. Yung kunyan, yung... Bira-biran, stock nindo dyan. Konti pa lang, unti-unti lang kasi di pa man nila alam yung ano, yung sa di paano na tao yung panglasa kasi di pa man namin nila babinta. Nag-testing pa lang kami. Pinagang testing Kung pa lang. kung haputon mo tabi, Chairman. Chairman. Yes, sir. Chairman. Kung Sir. ako tabi haputon mo, igwa ito taram sa indo, gibo sana kamong gibo. Igwa tabi akong merkado kayan, ha? Igwa kitang para bakal kayan. Papakyawan ko yan ginibo nindo dyan. Iyo. Ayun, Yes, sir. maggibo Salamat daw po, sana sir. kamo Sir William, maggibo sana kamo ning maggibo ta. Magpadako niya ni tabi Sir Ray. kamo kan coconut syrup. Mhm. Ha? Sige po, sir. Ako po. Tapos Ayun. pag na-perfect nindo ang coconut sugar, magpadakol man kamo kayan. Pero dahil mo nga ni mapapadakol ta, 20 puon sa naan pigtutubaan nindo. Tubaan na nindo an 80 pa, sanggato. Kamo nga Gabo. hektarya garo. Iyo, direkmar. Ara mo, tabi, Chairman William. Sabi mo, 5 kamong para tutuba. Iyo, Yes, sir. Upat. 5 kamong para tutuba dyan. O, tinaram ko baga na ang 20 poon, kayang-kaya na yan. Kaya nga ning 50 poon kan sarong para tutuba. Pag may Pero, ghost. ang 50 poon, ang sarong hektarya na iguang sanggatos na poon, duwang para tutuba sa na yan, tabi. Full time yan, full time. Di ba O po kaya, sir? ining Kasi pigtataram ko sa imo, tabi. Ano po tabi Sir William? Ano tabi? Ining Di pigtataram ko kaya? sa imo, Lahat po na ano, sir, is volunteer sabi? lang po kasi wala pa kaming sweldo. Volunteer. ay, Yes, sir. uni tabi yan, itataram ko sa indo. Sige. Sir. Ay mag-ururon kita. Madyan ako sa Indo, mag-ururon kita. Basta kung ipo-full time nindo yan, o igwang sweldo, mag-urunon ta, igwang sweldo ang mga para tutuba. Ayun, Kaya Sir William. nag-aralan muna natin kung anong mga produkto para kung may malaking produkto na kami, yung mga para tutuba na mo, may sweldo na. Ayan. Pero kunyari. Ano tabi? Ano tabi? Kung may sweldo na yung mga para tuba namin, maskin pira, kaya, Ayun. dapat man volunteer Okay pa lang nga kami. ni, madyan ako, mag-ururon kita. Mag-urunan tatabi yan. Madyan natabi Sir William si Sir Ray. Baka mag-iba kami ni Padre. Yo. Ayan. Makaororon takil. Mag-uroron kita yan. At saka ma-document mo yan na pinagigibon nindo dyan tabi. Adi? Yes, sir. Ayun. Ayo. Okay. Ini programa mo, ini parte ning kang pagtabang ta sa mga kokoteros ta nga ni na maidiseminar ta na igwang arog kay ni na mga produkto na makukuha sa nyog. Yes, po, sir. Ayan. And then sa marketing, ayan po tayo makakatabang ngayon si Sir Ray dahil may mga contacts po yan duman sa Manila sa mga pag-iriban niya sa Katapas. Di dakulang bagay po ini tabi na pag-ururuntan ko niya na pag-aaga Sir William. Opo, sir. Salamat Ayun. din po. Opo, okay. O di baka may gusto kang i-anunsyo sa mga kababayan tang nagdadangog mano diyan sa indong mga produkto sa indong kooperatiba tabi Sir William. Go ahead po tabi. Tangkilikin po natin yung mga produkto ng sa atin, sariling atin, Mhm. saka para mabigyan man kami ng suporta
dito sa kooperatiba na mo. Matangit pa lang kami. Opo. Okay. Sir William, salamatan po tabi sa pagpaunlak sa mo sa programa, maski salipot sa ng mensahe na naipaabot ko sa Subanggi na nakauron mo magiraray kang ngunyan. Hopefully magirilang po kita ng face to face. Diyan kami tabi sa indong lugar. Ano? Ma-chat na lang ako duman kay maski sa imo tabi, kung na rin kami madiyan, ma-schedule kami na father. Opo sir, salamat. Apa, okay. Salamatan po tabi, Sir William, mabuhay ka mo dyan. Padagos lang ang pag-proseso takan mga produktong coconut tabi. Salamaton. Thank you po sir. Ayan, okay. Manong Ray. Yan, Manong Ray. Iyo tabi, mabuhay ka, Sir William, Chairman William Santua kan Busak Coconut Farmers Cooperative, ano? Ayun, okay. Padagos Pero- kitang magtarabangan na mapadakol ining mga produkto ta, mapakusog ang mga miyembro ta. Magtarabangan tabi kita. Iyo, mabuhay. Apa, okay. Mga tugang, istambay lang po tabi ka mo dyan, Sir William. Salamat po tabi. Sir Ray, istambay lang po. Magbabalik kami. Oras na to mga tugang, alas 10:31 na. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Good news, Besh! Ang University of Nueva Cáceres nag-o-offer na ng Bachelor of Forensic Science the first in Bicol. Wow! Hindi mo na kailangan lumayo, makakatipid ka pa. Tama ka dyan! Matutupad na ang pangarap kong matuto ng crime scene investigation gamit ang siyensya at teknolohiya tulad na lang ng fingerprint analysis, DNA profiling, ballistics, toxicology at digital forensics. Future ready at work ready ka na. Oo, pwede akong magtrabaho sa law enforcement agencies, criminal justice, public safety and security at academe. Ang galing! Mag-enroll na rin kaya ako sa Bachelor of Forensic Science, the first in Bicol, only in UNC. Tara na! Enrollment is ongoing in all levels for school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ubo ng anak? Nakababahala?
baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, New Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nado. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Segundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artesin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kaso-kasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kaso-kasuan. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. It's back to school season. Get up to 50% off on school essentials and more on weekends from May 30 to July 13 in Metro's Back to School A+ savings and deals. A great selection of school essentials are on sale. Plus, Metro Rewards card members get an additional 10% discount on scheduled Saturdays and Sundays. See specified schedules for more details. Enjoy 0% interest for 3 months on installment purchases per DTI Fair Trade Permit number FTEB 225541 series of 2025. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamahan, makisumaro sa programang kaibuhan. Para sa katoninungan, asing kaginawahan. Pangapunan sa mamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na inalauman, na mapapaginabangan kan kadaklan. Alright, mga tugang, balik po kami ni Sir Brother Ray sa tayo pong programa, Boses kang Kapalibutan ko niyan pong aldaw na ininin Saturday. Ayan, duman sa mga kababayan taon. Kita nyo na, kunya na di, matindi ang ang produkto, naturally fresh. Tsaka maraming benefits. Ako actually, Manong Ray, kung ka-introduce sa kuya ni Manong Edwin itong kunyan, itong kokosap, sinirinom tabaga dyan sa Laudato Si Farm. Nagpara-order na ako. Maduang bulan na akong daipig tukar kang gout. Regular na. Oraldo, nag-inom ako. Coconut nectar yan, tabi. Oraldo, nag-inom ako. Kay itong ngali kay, kay Manong Ray, ay kay Manong... Hay dyan. Hay nan juice mo dyan ngun yan. Ininom ko na. Sarong Aldo, sa nasaro. Ay, paguna ko, kahampang mo dyan pirmi sa... Dahil, pag naon sa arong kaya, pigsasaray ko naman. Pero minsan may tao ko din. Uni nga ni si Jerome, nag-inom naman. Tamaray man na talaga. Yung mananggad, may mga benefits. Kadakol pala na vitamina yan. May nutritional benefits, May calories. In vitamins, minerals, and amino acid. Yung may potassium pala yan. May magnesium, may calcium, may iron. Low in fat and cholesterol free. May vitamin C at electrolytes pa. Yung ganoon. Salamaton Manong Ray sa pagturo. Yan pala, nagkakaiba lang yan. Paglikod mo ngaya, coconut sap juice, pinag-pasteurize mo, pinakalakaga mo ng mga 10 minutes, at mga pira yan, 65 degrees centigrade. 65 degrees Celsius. Anong hapot mo? Iyan pagpagibok ang coconut sap juice.
Ay, ang boiling point baga 100 degrees Oo. centigrade. Oo. Ini, dahil man pipaabot yan sa 100. Hindi, imantinin mo sana itong boiling point na yon. Pagkatapos? For 10 minutes, magayunaan pasteurization mo kayan. Ayo. Iyon na. Perte, perte. Ayos, okay. Hindi, ano rin? Actually, Go ahead. naputol, nawawala ka. Yan, okay, tabi, go ahead. Ano rin? Okay. Yan, okay, sige po tabi. Yo, pagtataram ko, itong 10 minutes mo na pasteurization, sobra na nga ni yan. Tara mo, kung from the farm, Opo. pagka-harvest mo from the farm, mag-filter ka sa nangani, maski dahil mo pakalakagaan, okay na yan. Ayo, no. Basta malinig sa container mo, Oo. tapos nag-filter ka, okay na yan. Pwede mong inumon yun na fresh. Yes. Depende man yan sa tulak mo. Depende man yan sa tao. Igwang nagre-react. Igwang sensitive sa alsom. Bako, mahamis. Mamis, ayan. Well, Mamis yan. Mamis ka rin, natural na Fresh yan. amis. Anyway, ang gusto kong sabihin, maski nga ni dahil mo ipag-pasteurize, o maski nga ni sarong minuto sa nang kalakaga, Hindi sarong na. minutong kalakaga, okay na yan. Inumun mo na. Kung dahil mo man ipabakal, oo. Kung dahil man i-stock Okay ng na aloy, yan. pwede na sarong minuto sana. Kung dahil mo man i-stock. Ayo, no. Kaya tapig pasteurize, tanganing ma-arrest man lang su fermentation. Iyan. Ano yan? Ara mo tabi, ang pasteurization na yan, pag naghaloy-haloy, halimbawa, wara na sa freezer, o wara na sa ref, ma-ferment manggirara yan. Ma-ferment, maging suka. Maaso manggirara yan. Masuka. Pwede mo pang gibo kung suka yan. Ayun, no. Di, ano yan, nakabuyong? Sabi ka na putig di manong rin, may putig di. Ano nga yan, nakabuyong? Ano to, abe? Ano na, nakabuyong dayan? Ako dahil, nakabuyong ka, no, para. Ining tubang ini dahil makabuyong. Aha. Ang makabuyong, itong nag-ferment na. Lambanog. O, itong nag-alsum na. Pag nangalsum na. Okay. O, pag nag-alsum na, diit, nagkakaigwa na siya ki alcohol. Yung pala ang proseso ka na, no? Pagkatapos pa Garo, ano na yan? Garo light beer na yan. O ba? Mga 4 to 6% garong alcohol kaan. Pero pag pinibong mo ng lambanog, ay matindi na. Iba na ang ururon na paglambanog na. Ayo. Iba man yan. Iba pang produkto yan. Ayan. O ne, Direk Mar, magduman kita sa primero mong hapot. Yes. Ay, ang itinao ko baga sa imo kasubago, so backgrounder sana Correct. Ang hapot mo, kumusta na? Ano na ang mangyayari? Yes. O ano na ang futuro ka ining fresh ko ta? Yes. O ano ang alternatibo ta kung wala man nangyayari ka ining CFIDP? Ining Coco Levy Fund na nasisirot sa nasupondo. O une tabi. Okay. Iklaro ta tabi sa mga coconut farmers, lalo na sa mga kooperatiba na minaasa, nagpaparaasa digdi sa pundong ini. Mabalos na maray na igwa ka ining programang ini. Ining Coconut Farmers and Industry Trust Fund, Coconut Farmers Industry Development Plan. Mabalos sa gobyerno na isinabatas ini. Pero bakong mabalos kung dainin datultol na i-implementar ini. Yes. Precisely. Bakong mabalos. Pero mabalos kung magtultol sinda. Tapos makinabang ng God
iguananggad na sustansya na makua o manamitan ang mga parananiyog individually, buda collectively. Yes. Buda kunsinda Farmers Association o Farmers Cooperative. Iyo tabi. Correct. Gusto tang itaram tabi, Direk Mar, na igwa kitang alternatibo. Okay. An alternatibo tatabi digdi ining pigapud tang Farmers Coconut Mill. Kan 2011 pa ini ang pigbalang ibugta. Nagkapipira sa mga tinukdoan may sa iba-ibang probinsya, igwa na kaining Farmers Coconut Mill. Okay. Farcom. Farmers Coconut Mill. An apod ta ini another term ta digdi village level integrated coconut plant or coconut mill or coconut facility. Village level integrated coconut plant. So, iyo yan ang alternatibo ta. Ano ang gusto tang sabihon, tabi? Takawasa, Direk Mar, kawasa, ining mga pautang, ining mga pautang kan land bank, o ining mga grant hali digdi sa CFITF, CFIDP ini, dara ko lang pondo yan. Halimbawa, baga itong ipahiling ko tayo do tabi, halimbawa, baga itong igwa ako digding lista tabi, baliktad kaya ni ano, dahil mabasa ano, pero ini tabi, lista ini tabi, Direk Mar, hali sa Filmek ini, no? Hali sa Filmek, sorry. Sala ito. Hay na ito. Hanapon ko sana, ha? Yan. Listahan yan, hali sa Filmek. Ano yan? So mga tatawaning ano? Hali sa Filmek. So, di ko na mahiling. Listahan ini, hali sa Filmek, na iba-ibang klaseng shared facility. Okay. Para sa pag-produce ng coconut sugar, para sa pag-produce ng coconut water, products, sa pag-produce ng mga coconut oil, cooking oil, para sa pag-produce ng virgin coconut oil, and coconut flour. So kanya-kanyang facility ini tabi. Okay. Actually, wara digdi na integrated. Warang integrated kapag tinara mong integrated, at more than 3 products ang output kayan. More than 3 products. Ining pigigibudig, ining pig didistribuer kan Filmek. Saro-saro. Saro-saro garo specific. Specific sa ng mga produkto. An magayong kuta kung integrated ka, saro sa ng makina, dako lang magibo. Iyo. Bakong sarong makina. Pag integrated, dakol na makina man yan. Dakol na makina yan. Okay. Dakol na makina. Pero, under one roof. One roof. Okay. Anyway, ano ka na ining ang kantidad kay itong pigtatao nindara, milyones yan. Halimbawa, itong Coco Central Saragay, garo 30 million plus. Ito, 30 million plus worth yan. Tapos ining sa Bonbon-Libon, ining pag-produce ka ining white copra oil, harani man dyan, no? Harani man dyan an kantidad, no? Building, including the machinery. Okay. O ining village level tabi, Direk Mar, tanganing madaling mai-provide kuta kaining CFIDP. Pero wala sa bokabularyo ninda ni ining village level na ini. Wala sa programa. Ako nindang ilaog. Itong pigapot mo kung ano ang resulta ka itong mga meeting ko duman sa regional interagency
technical committee kan regional development council. Council, oo. Wala tabing nangyari. Ay, pangyari. Da ininda pwedeng i-absorb ining alternatibo ta. O Mm, pero pigbalangibog ta ini, iyo ini ang pigtutok ta sa mga kooperatiba na kung kaya man sana, kung kaya man sana kan kooperatiba, gibuhon na ini. Ayun. Para mo tabi, Direk Mar, kung gurano sana, pwede nang makapuon ang kooperatiba na makagibo kay produkto. Gurano. Kaya tabi. Itong kantidad ka itong sabaw, so 500,000, Oo. kaya na. Kaya na. Pwede nga ning 300,000 sana. Pwede nang makapuon. Mag-consolidate na lang ang mga kooperatiba. Iyo tabi. Iyo ang pigigibo ta. Iyo ang pigigibo ni Sir Edwin, wala ni Sir Marlon. Oo. Iyo, kita na paimo mo iyo piguro nun tabagayan. Ayan. Iyo na yan nangyayari digdi sa mga pirang kooperatiba na tatabangan ta. Para pa lang. Unit tabi, igwa kong ibarita sa imo, Oo. kanakaging tuwang simana, hali tabi ako sa Real Quezon, buda sa Del Gallego, Okay. Camarines Sur. Iyo. Iyo na yan. Kauron ko dumaan ang mga kooperatiba, pati sa mayor kan Real Quezon, uyon sinda digdi sa village level processing facility ini. Digdi sa farmers coconut mill. Kaya duman magigibo ini beginning July makondak ako kay mga training sunod-sunod na mga training duman tabi sa Real Quezon, buda digdi sa Del Gallego, Camarines Sur. Buda digdi sa Kamalig, tabi sa Kamalig. Aba. Diyan sa kooperatiba ta na Chairman Marlon Lungabela. Yan, ASEFCO. Yung ASEFCO. Yan. Opo. Okay. So, yan tabi ang simbag may digde sa CFIDP. FARCOM. Farmers Coconut Mill. Yes, sir. Okay. Ang pigtataram ta, ang mensahe ta sa inda, kanakaging tulong taon, mapunang unyang ikaapan na taon, wara pang nangyayari, ang pigahagad ta, mga makinarya na, mga planta na, tanganing makagibo na, ki mga produkto, ang mga paraniyog, ang mga kooperatiba. Ayun. Dahil tapigtataram na punduhan ang mga meeting, ang mga konferensya o mga kahit po man yan. information Kahit po man karapan yan. ano. Dahil tapigtataram na punduhan yan. Idagos yan. Pero tawa na ninda nin seryosong pag-atindir ang pagtao kan mga makinarya, kan mga planta. Opo. Okay. Okay, Manong Ray. Pangyari, madali na kitang maging illegal. Magkalampas na kita sa oras palaan. Pangyari, inilawan ako ang technician ko. Siguro, sa mga sunod ng mga istorya ito, palawakan pa yan, takamaduro man kita sa mga lugar na ito, tangani na mahiling ta, and siguro kuhaan ko na lang sa imong final, message for this episode, tabi. Manong Ray, please kami, go ahead, tabi. Mabalos tabi sa itinawang panahon kan DCGB, kan boses kan kapalibutan sa tuya boses ini kan mga paraniniyog tabi Direk Mar. Ining pagtataram kong ini pakiuron giraray ini sa gobyerno, pakiuron ini bakul sana sa PCA, pati sa ibang ahensya, nakikiuron kami na dahil na pagpadipisilon ang pagtabang digdi sa mga kooperatiba, digdi sa mga farmers association na magkaigwana nin mga sadiring planta, nin mga sadiring pabrika, tanganing makagibo na ki mga kalidad ng mga produkto ang satuyang mga paraniniyog, ang satuyang mga kooperatiba. Sa haloy ng panahon tabi, nagahalat tabi sinda. Nagahalat. Ayan. Opo. Okay. Manong Ray, salamatan po maray tabi. Happy Pista dyan sa Indo. Thank you very much. Mga tugang, salamatan po maray sa Indong Pagantabay hanggang sa masunod pong Sabado. Thank you and God bless po, tabi.
gayon na palibot, dapat kitang makilabo. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamahan, makisumalo sa programang kaibuhan. Para sa katoninungan, asing kaginawahan. Pangapunan sa mamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na ilalauman, na mapapaginabangan kan kadaklan. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa